Moyo wenu, Badiano, Betuabu, bonjour, bonsoir, selon l'heure à laquelle vous nous suivez. Sangai Wabo, nous vous disons sincèrement merci de nous avoir choisis et d'être au rendez-vous pour cette deuxième partie de notre évaluation des activités du sénateur Ogi Ilunga Tshivuila. Tunuela nkutwasakidila bua tuvu banulayi bwani musangu shala katuvu bajikijanu bionsu bivu mukulu mpwa mpesa ni dibala Ogi Ilunga Tshivuila mwikala mwenza mu tshidimu tshia 2022 katuvu bajikijatu twetu kunuambila ni kuvu question écrite kimingi kimingi mwanda mukulu twetu kunulaya ni nituhingana hoho nanku lelu nituhingana ni bituhu mwikala boho moyi musangu shala bumudi intervention wenda diba dia question orale uvu mwikala adressé kudi vice premier ministre ni ministre wa environnement kwakula ha tshilumbu tshia pollution wa rivière anyi misulu ya mai ya mu mu Mbuji-Mayi idi minyunduka Mbuji-Mayi ki musulu wa Lubilanji musulu wa Mbuji-Mayi kadi tuyakala tubikila ni Lubilanji bua Lumbilanji misulu ya bungi munemu mu Kasai Oriental tutu tuyibikilamu ni Mbilanji ki hatu tusana Lubilanji lutu tubikila ni lutu tubikila ni Lubilanji lwa habwihi lwa Mbuji-Mayi ni tusana Mbilanji mikwabu mihita bungi elu twabikila ni Kalelu elu ni Lubilanji lwa Tshilemba bionso abi mutu yakala tubikila mai a mwetu kadi bivumbwa mai a Mbuji-Mayi ni mai a kanshi adi hadi batata baye baka baye ni michanga bua kumona mua kuitata kuhatula mbongo nanku bienda binyanga mai ye kwela inkonkwayi kudi vice ministre ni ministre wa environnement mamu Eve Bazaiba nituhingana ha bionso abi bwalu musangu mushala katubikala banuleja mu midimu ivu mwikala mukwata mu 2022 to nanku tudi bahingana lelu mbua kumona anu mua kutungunuka ni kuakula ha malu adi atangila mudimu mukwata mu 2022 kudi sénateur Ogi Ilunga Tshivuila mukulumpa wa mpesa ni dibala ni ndi mumanyi ku amua malu avui muikala mwenza kudi bipeta bidi bimana kubanga kumueneka mu Kasai bualu lelu eu bantu bonso ni bamba ni mema ki udi mwenza mema ki uvu muamba kadi bikena ni uhatula heba mikanda ya bweneyi haji umpatwila mikanda ya bweneyi kimema kumanya nto ncha bushuwa uvu muamba uvu mwenza ahu kimema kukuitabusha paji umpatwile mikanda ya bweneyi munji nayi idi ya bungi ingateki panshi ni inji nayi kubyanza byonso ebyebi mbibata bya mikanda mifunjila bantu bashilashilangana mu ditunga dia Kongo kibwa chinyi honorable Ogi Ilunga Tshivuila mu matuku atanu a ngondo mwitanu wa tshidimu tshia 2021 kinashi dia 2022 to katshia ku 2021 uvuyi mufunjila DG wa Transco bua kumwambila ni tudi tushinga ni Transco atampakana mu province mishilashilangana kashikididi anu mu tshinsansatu ne adi utampakana kudi kunjila wa Mbuji-Mayi mwene ditu udi ni kabujimbo kumana ni bus ya Transco yendela momu ahu ahu kabavu banji kutwadija midimu ya kwela kabujimbwa mu mu ville wa Mbuji-Mayi milo kutwadija presque bikondo abi anyi hanyima matuku makesa hanyima haye mana kufunjila DG wa Transco bwani batuma kuoku Transco mu Kasai Oriental ni bisai ibanga kwenza kunasha njila wa Mbuji-Mayi mwene jitu au ngetapo wa kumpala DG kumwanda munai kumona ilunge nyalo lufu lwimpa biutukena ni Transco abwele henda mu province mikwabu kufunjila ni ministre wa transport et voies de communication anu à partir wa correspondance uvu sénateur Ogi Ilunga Tshivuila mumutumina kiano alukumona comme réponse nitwamba ni nchabushu président Fatshi kyuji kumutu kwa bionso kyuji kumutu kwa ditunga kyuji udécider finalement bwalu haji DG wa Transco wa ufunjila ministre wa transport ministre wa transport uji uye mu conseil des ministres uji uleja bidi henda muheta. Ne uleja politique udibu mua kulonda bua kumona mua kutampakaja Transco ki hadi Transco mubuela lelu eu mu Kasai Oriental, tumona bus yenza Mbujimayi Boya, yenza Mbujimayi Mwene Ditu, nanku numanye ne lungenyi alu ndufumina muaba kampanda kudi senateur Auguy Ilunga Tshivueli. Ahu mukanda wenda uvu muikala mufunda nanku bu munganuleji mu le 5 mai 2021 mufundila DG wa Transco. Lelu eu tudi ne bipeta. Tshia bushuwa, bantu ne bantu badi mua ikala habu ba intervenir mu biabu bituha, kadi bualu butu bubangila muaba kampanda ki utu tunuleja kudi senateur Auguy Ilunga Tshivuila. Katuena tubenga bua ne bakuabu habu kabena mua ikala balua kupopela misonsu ha ukavuiye mututa to, bua ne Transco amona mua kufika munemu, kadi ubangila bualu nyeyi. Nanku tuetu kunuambila ne, Tshipuita munua mfuanka, anyi mukulumpa wa mpesa ne dibala, bualu muetu tudi ne, mu parlement wetu tudi ne chambre ibidi, chambre basse ne chambre haute, Assemblee nationale ne Senat. Ki chambre basse, Assemblee nationale, chambre haute, Senat. Nanku bonso aba badi ne mudimu ngua kutuhesha meyi ne mikandu, bualu ngakanuambila ne, ditunga kadiyi ne meyi ne mikandu ndienza bu ditunga kadiyi ne kaleji nord, kaleji sud, kaleji est ne kaleji ouest to. Kaleji nord, kaleji sud, tshitu tubikila ne busolo. Donc un pays sans loi, c'est un pays qui n'a pas de boussole, kayi mumanye ni naya kuehi, udi uya ukatuta mu mutshi anyi udi uya ukatuta mu dibaya anyi udi uya ukadiela mu luhongo heshi mu mayi. Ke bua tshinyi ke mudimu wa kumpala udi bahesha ba tshipuita munua mfuanka ne bakulumpa ba mpesa ne babala, batu tubikila bonsu en general ne ba parlementaires. Kadi ha kumbusha atshi badi ne mudimu wa controle. Controle, baba controler nganyi? Baba controler badi ba gerer ditunga. Badi ba gerer mbanganyi? Ke batu tubikila ne badi mu executif ne badi mu ma entreprise publique. Structure publique yonsu, ba tshipuita munua mfuanka ne ba bakulumpa ba mpesa ne mabala, ba parlementaires ki badi benza controle wa ne ba bakuata mudimu bimpe anyi kabena bakuata mudimu bimpe to. Ke bua tshinyi tutu tumvua ne kudi question orale avec debat, kudi ma interpellation, kudi ma motion de censure, kudi ma motion kampanda, bionso abi mu mudimu udi babahesha ne biamua bidi babahesha bia kukuata nabi mudimu wabu wa kuenza controle wa gouvernement ne controle wa ma entreprise publique. Ke bua tshinyi controle eu badi mua kumuenza par question orale anyi par question ecrite. Ngakanuambila ne, ntshia bushuwa, tutu tuamba ne parlementaire, parlementaire mudimu wenda ngua ku parler, bualu parlementaire mudimu wenda ngua kuakula, wakuila nganyi? Wakuila ditunga, wakuila bena ntanda badi bikala bamutuma bua ne aya kaleja mpala wabu. Mudimu wa kuakula. Kadi kuakula meme kunuambila ne, kakuena anu kua mukana to. Tudi mua kuakula ne mukanda ne bika ne dibeji. Mushindu utuvua tuamba hakala ne, tudi ne opposition wa wakula amu ne bika ne dibeji, wakula ne mukanda, tshikondo tshivua tuakula bua mufua Etienne Tshisekedi wa Mulumba havua uluangana mvita bua demokrasia abuela mu ditunga, uluangana nanku contre regime wa mufua Marechal Mobutu. Tuetu kuamba ne, mukanda ne utshimuna ha mutu ha tshingoma. Nanku, ntshia bushuwa, diba didibu mu session, session que ça soit wa mars ubanga mu le 15 mars ujika mu le 15 juin, anyi wa septembre ubanga mu le 15 septembre ujika mu le 15 decembre, badi ne facilite wa kuenza question orale, babikidisha ba mena, babikidisha ba directeurs generaux ba ma entreprise balua bua kuandamuna ku nkonko idi ubela. Kadi bu mudi tshikondo tshidibu mu vacances parlementaires etshi, kabena mua kuenza question orale to, bualu kakuena pleniere, mena nala kuandamuna kudi nganyi? Possibilite muibidi, diakula dibidi ndia mukanda ba bafunda tshitu tubikila ne question ecrite. Meme kunuambila ne uvua muyenza muanda mukulu katshia wabuela mu tshimamuende wa bukalenga. Mu chambre haute, mu Sénat, mutudi bikala bamutuma, bamusungula bu tshipuita munua mfuanka wa mu Kasai Oriental, binende kulua kumubandisha bua ne aka représenter intérêt ya province. Nanku katshia wafika ku Sénat, mwenza question orale mwanda mukulu. Meme kunuambila umwehela musangu shala uvutangila tshilumbu amu tshia miba. Ndi mpingana ho bua kunuleja ne uvu mufundila ministre wa mine achi, umu mufundila nanku awu ha tshilumbu tshivu tshitangila sécurisation du carré minier de la Miba, la SACIM et la présence des expatriés dans la zone minière. Abi uvu mufundila ministre wa mine. Meme kunuambila ni ministre wa mine wakandamuna, ministre wa mine kulwai bua kuandamuna diba divu bamuela nkonku ivu itangila mine ya ku est wa ditunga, kudi bapiller minerai ne bikuabu. Gouvernement provincial ni akatangila, bakandika gouvernement provincial. Nanku question orale uvu muikala adressé kudi ministre wa mine. Meme kuamba ni diba didi benza question orale kudi bena ku est bua ne gouvernement provincial wa ku Nord Kivu kayi uparvenir kudi accéder ku mamine kampanda avu mikale exploité mu province, bobu kuenza bu question orale. Nanku ye kubuelela momu anu nkonko ya bwene ivu muela mu vacances parlementaire kudi ministre wa mine, ye kulo ikuyela mpindio hatoka mu plénière bua ne andamuna bena Kongo bonso bikala bateleje. Au question orale écrite, numfuile lusa, umvu munuambila musangu shala ye kulo ikwela kabidi nkonko eyi diba divu benza question orale kudi ministre wa mine. Nanku hakumbushaho question, kuvu kushala question écrite mwanda mutekete ki tunutelela ni mule 5 avril 2022. Tshiena nyitela par ordre chronologique to, mudi milondangana. Ndi nutelela mushindu ndi mufika kudiyipeta ni mu muyifunda hamabeji, ki milondangana ku tshidimu ni ku ngondo to, numfuile lusa. Mule 5 avril 2022, uvu muikala muenza question écrite kudi ministre wa Communication et Média ha tshilumbu tshitangila Radio Télévision Nationale Congolaise, moni fonctionnement de la Radio Télévision Nationale Congolaise, RTNC, station de Mbujimayi. Bakumanye ni RTNC Mbujimayi bua tshinyi kena ni matériel ajakumbana bwani ikala ufila ngumu milubu ngumu kujiba ni kujiba mushindu jibikenge jibone muji bena ntanda batekemene. Ye kwela nkonkwai kujimena. Nanku munkonku muvu chilumu cha frais de fonctionnement iji RTNC kayufeta to anyi ivue kayufeta chikondo achi to, numfuile lusa. Chana maini bakaji kubabanga kupesha RTNC frais de fonctionnement mujibikenge jibwa ni milondanga nanyi bakaji bamuhesha matériel ajekenge jibwa bwa ye kuikala yuwenza mujimu tuhesha kumulubu kujiba ni kujiba kuchikondo ni kuchikwa bwanyi. Nanku chilumbu cha baka mona kamba bajibikala kabayi baheta mafutu to, chilumbu cha bajibuka bavubuka bayibangata ku mujimu chikondo achibikala balengano prime, bamwe benze bijimu bitoko bitano, bakwabo bafika ni ku bijimu 10 kabayi ni salaire to, bikalamu ni prime. Nanku chilumbu kabiji cha car de reportage bwani hajiku bibilu binena mushindu jimfumo ajitongolwa bigene bumbusha byamo bya kuchinsansa balwa nabi bwa chinyi RTNC Mbujimayi kena mwa kwikala nabi bwani haji mfumo ajitongolwa bangatano bya munemu benza nabi mujimu ni bwa chinyi kabyena mu RTNC mishilashilana ya munda mwa jitonga baruka vumwa kulanu bwa Mbujimayi nkayenda uvumwa mu question écrite wenda mbwa territoire national mujimu mwa buji RTNC yonso, bien que base uvu dossier wa RTNC Mbujimayi kajikonga ni bwa chini RTNC à travers RDC ke kayena ni ma station a provinciale, kayena ni car de reportage, kabena ni matériel aja kengejibo babo kukwata mujimu mujibi kengejibo mushindu mulenga to. A une question orale, question écrite, numfuile lusa. Muibidi uvua adressé kudi ministre wa Communication et Médias ha tshilumbu tshia RTNC. Question écrite mukuabu uvu mu le 16 mars 2022, auvu adressé kudi DG wa Fonds de promotion de l'industrie, FPI, ha tshilumbu tshitangila exécution et gestion de la construction des écoles et hôpitaux modernes dans la province du Kasaï oriental, qui programme présidentiel pour la lutte contre les inégalités et la pauvreté. Hatu twakula bwa inégalité, njuma yeni babunyi nyaka lambambila ni Kasaï oriental tuvu ni bâtiment anu mwehela mwibaka kuchi gouvernement central, uvu banque centrale. Bâtiment mwibiji mwalu INPP kutwibakile anyi nyalu INPP kutwibakile bwana mu banque centrale ijibiji ku INPP iji hayi momo ki kumwona bwani mbula wa jitunga mutwashile hende chintu cha chimweneka ni meso. Tujamu ni tuyileko collège Boboto, tuyileko collège Imara, tuyileko batutembanu ma collège ni ma lycée ni yebi ni yebi. Lelu ni tuheta hetu tukaji ni complexe du 4 janvier muvu école isatu, lelu mukaji école inayi bwalu haji bavujije bunyi wa salle bivu ni école mukwabu abwele henda momo, primaire ibiji, secondaire ibiji. Mbwalu bulenga haji bajunjisha capacité ba accroître capacité d'accueil ka bâtiment ayi bivu bigana ni bakumbaje kabiji école mukwabu wa kwa kuye gratuité wa enseignement, bwalu bantu baji bakuna école mwehela wangata bakwa mnyaba kaji bafike ni mu 4 millions hende école awo bivu mu 1 million 400 000, mais hato aluku heta prix wa bajibi baka uvu mwishi mwa 1 million 400 000 mushale bisunsukili ni hato aluku londesha twetu kusana ni école awo mufwana kushika kabiji mwishi mwa mfranga mina ivu bahetanga nayi mikwabu jimwa kushala munkobo, bien que bikengela benza mijum mishila shilana, mwikala bibliothèque, mwikala atelier, mwikala salle informatique, mwikala mai a forage ni bikwabo anu makutoa mwa mwao. Bijamu ni école mwehela 1 million nungu ni nungu king école mwehela tum complexe wa wambula uvuambula école isatu binjo lelo école ikaji nayi. Tutangile tuhita tumona kuni tujihetu ni école en étage twetu babalongela bakashikishila kalasa mo kalenda mujisha tuvu twimana luseka lwa mwanjadi tumona mukuna mulu tubikila ni mujisha en étage twetu kulonga bâtiment ya hanshi me tubikila ni mujisha en étage chenza bu prophétie. Lelo yo mujishi uji en étage, bâtiment isatu ya étage minena iji ubibaka mukalenda mujishi, bwalu bantu baji bambani école mwehela wangata 3 millions kalenda mujishi uji ni institut ibiji secondaire ni école primaire ibiji, mwani kuji côté wa primaire ay bâtiment ya hanshi, côté wa secondaire bâtiment ya kulu. Mwani byonso abi ye kukonka bwani mbishi muji mwa uji wenze kabishi ni ma hôpitaux kansele ni de la mui muji muji wenze kabishi uji ncha kwanta matukwanga uji ncha bobo kumwanda munabu bwalu twambe kutweleku nchabusho mujimu uji munkachi mwajenzeka mujimu kamwenzeka bakaji baye bikola kaji mbahichisha matuku achi twetu bonso tuji d'accord ni mbahichisha matuku kaji bwani kakwena mujimu wenzeka nungu ni nungu mujimu mwenzeka mujimu uji munkachi mwajenzeka baji munkachi mwajiushikisha kaji matuku akamahita bwalu bwa école bivu bigenda ngondo mwanda mukulu tukaji muchiji muchikwabo bwa ma hôpitaux bivu bigenda matuku nkami isatu ni 35 donc 365 jours chijimu chijimu tukaji bahichisha chijimu kacha balancer ma travaux matuku mahita kaji mijimu iji yenzeka bobo kumwanda munabu amu mule 16 mars 2022 uvumwikala mufunjila DG wa FPI uvumufunjila kabichi mule 3 mai 2022 ministre wa Recherche scientifique et innovation technologique hachinyi la problématique de l'achat d'un satellite de surveillance pour la République démocratique du Congo. Bwani RDC musumba satellite anyi kimwanji kusumbanyi ujumu wa kusumbanyi bijibishi bwani RDC ikala ni satellite wa surveillance hend bwa umona kuma kwa bumalu basurveiller ma kwa bumalu ogilunga chivuila mukulumpa wenu wa mpesa njibala unuvu batuma kusena kufunjila ministre wa Recherche scientifique et innovation technologique hachilumbu chichitangila. satellite wa surveillance bua République démocratique du Congo. Amu matuku 3 a ngondu 5 wa 2022. Nanku lukonko 5, question écrite 5 uvua muikala adressé kudi ministre wa budget. Hachilumbu tshitangila la problématique de la mécanisation et la prime de planification en faveur des jeunes professionnels de la quatrième vague recrutée par l'État congolais et affectée au Kasaï oriental. Bon, on va recruter quatrième vague. Kaji, chilumbu cha kuba mécaniser kubanga kuba futa shikala chimana kaba ibaheta jufutu me bantu bamana kwangata ba jeune bamana kwangata kumujimu kaji kaba mécaniser kaba numéro matricule kaba ichinito abi mule 11 avril 2022 kubikila kufundila ministre wa budget bwa kumukongani bwa chinyi bantu aba kabena mécaniser ni kabena bahetanga ni hapo bikala recruter mu quatrième vague kuchimbula mataji wa chitunga bobu kumwanda munabu. Nanku mule 28 janvier 2022 bumuvu munamile nchene mubifunda mujibilonda tokaji ndi mubifunda mushindo mvu ngenda mbyangula ngenda mbipete. Mule 28 janvier 2022 uvumwikala mufundila DG wa Foner hachinyi hachilumu chitangila exécution wa projet Tshilejelu mu ville wa Mbujimayi, la problématique de l'exécution du projet Tshilejelu dans la ville de Mbujimayi. Au mule 28 janvier uvumufundila DG wa Foner kaji muji cho chilumbu echi chikala chitangila kachi chitangila nu Foner udi mwangata garantie wa remboursement bwa makutaji Y7 utulato kujika biji OVD bu maître d'ouvrage délégué bon le maître d'ouvrage ministère ya travaux publics et infrastructure, OVD maître d'ouvrage délégué ujule Jean Pala wa ministère munemu ujulondesha mijimu à travers province idi projet Tshilejelu muikala wenzeka ye kubafunjila bonso nanko bwa Foner bivu mule 28 janvier 2022 bwa DG wa OVD mule 22 février 2022 bwani bamona mwakufila butoka hamushinduji mijimu ya Tshilejelu yitakana mu Kasai oriental. Nanku lukonko lwa ndekelu, question écrite wa ndekelu uvua adressé aukiwa kumpala mene waku yonso itu mwenza mule 10 décembre 2020. Mule 10 décembre 2020 uvumuikala mwenza question écrite adressée ku ministre d'État, ministre wa ressources hydrauliques et électricité awumpa bijubitangila transport wa nzembo ya tubitubiji bwa kuifikisha mu Mbujimayi kacha ku 2022 nasha halu SNEL kulobu kwenza étude ni bikwabu nga partir wa mikande yuvu sénateur Ogi Ilunga Tshivuila mufundila ministre d'État chikondo achi wa ressources hydrauliques et électricité bwani chilumbu cha kwambula nzembo ya tubitubiji kuifikisha mu ville wa Mbujimayi mumwe mujimu mubanga kala ni retombe yenda yilwa ndambu ndambu mekatu itumanye ni mujimu kai uvu mutumibwa wetu munkachi mwa jenza to nanga nanga bumuntu no amila ni plénière ya Sénat itu itamba kuita ku RTNC 3 kaji bantu babonye kabena ba capter RTNC 3 to ni kabena batamba kwenza relais wa RTNC 3 munemu to souvent tutulonda anu plénière ya kwa Assemblée nationale kia tutujikonga ni ba sénateur batubenza mujimu kai anu mutu tukonga kabidi bwa assemblée provinciale ni assemblée provinciale ituyenza mujimu kai katwene tumona bwa lwansonga kimutu bamba kabidi bwa Sénat kaji Sénat ku RTNC 3 ke kutu plénière yende hita ni tulonda mushindu jimalu mikala afitakana kuluseka lwa Sénat ahu mbwa question écrite mwanda mukulu. Question orale inai umwa kuji vice premier ministre et ministre de l'Intérieur hachi kuchitangela ingérence mu malwa ma province. Question orale kuji ministre wa portefeuille hachi kuchitangela relance wa miba. Question orale kuji ministre wa mine ye kulwa kuprofiter kulwa question écrite kuji ministre wa mine ye kulwa kumwela kabiji nkonku mu intervention yenda habiv bitangila chilumbu cha protection wa carré minier kamiba ni chilumbu chichitangila SACIM ni présence wa ba expatrié mu zone minière ni. Question orale udi mushala udi mua kualigner mu session udi ulonda wa ministre wa santé habi bitangila gestion wa babedi ba Covid mu ma territoire a mu Congo ne nangananga a mu Kasai Oriental, ki mu ma ville manene muvu bintu bionso bikala to, abu mu ma territoire. Ki bua question ya katshia wabwela mu Sénat. Nanku tunleje ni mu midimu idi mukwata sénateur uvua muikala hatulwa mu vacances parlementaires ututeleja bamwe ne bakuabu bena mu EPST, enseignement primaire, secondaire et technique, kulwabu ni memo abu bivikene ni afikisha kudi ministre wabu wa tutelle. Memo awu kuafikishayi bwani bamona mua kutangila doléance yabu bivu bibambalu bia bilongelu bia munemu kabiyi nabi bena malu a mafutu bena ebi ne bena bia benaka bwani bamona mua kulongola condition ya mudimu wa bena mu EPST mu Kasai Oriental. Kufikishayi mukanda ewu, kufundilayi mena bua kufikisha mémoire mu le 1er juillet wa 2021, nga après vacances yenda parlementaire, tshikondo tshia après session wabu wa 15 mars au 15 juin 2021, havuye mulo kuheta mulubu ewu ye kufikishayi kufikisha memo kudi ministre. Nanku sénateur Auguy Ilunga Tshivuilu uvua muikala muangata diyi bu muntu wa kumpala, intervenant wa kumpala, bualu uvu président wa panel wa basénateur diba dia expo Fatshi Béton. Katuena bia bungi bia kunuambila to, bikene nuanji nulonda ndambu wa mushindu uvua muakula, bualu tshilumbu etshi tshitangila nangananga ville wa Mbuji-Mayi, ville wa numfuile lusa, ville wa Tshinsansa bu capitale ka ditunga, ki miroir mine. Bikene ville wa Tshinsansa ikala mukezuka, ikala propre, ikala bimpe. Umvua inondation we musangana bungi bua tundundu tudi mu ma caniveau, gestion mwine wa ma déchets mu Tshinsansa udi ulaisser à désirer. Nanku muikale henda muangata diyi bu président wa panel, intervention wa kumpala uvu confié kudi basénateur, ye kuvu muikala président. Tuanji tumutelesha. Le plan directeur d'aménagement de la ville conçu par le Comité national de normalisation, CNN en sigle, existe, mais n'est pas mis en contribution. La réglementation et la normalisation de la ville posent un sérieux problème en ce qui concerne le code de bâtir. Le désordre qui s'installe du jour au jour dans la ville en ce qui concerne l'urbanisation et la construction des immeubles selon la réglementation et les normes. 5. Les financements. La ville de Kinshasa a suffisamment de moyens pour mettre en œuvre le schéma d'aménagement urbain de la ville. Faire appliquer la réglementation de la normalisation, schéma d'orientation stratégique d'aménagement de la ville par le financement des services habilités de la mise en œuvre du plan local de l'aménagement de la ville de Kinshasa, qui doit respecter l'affectation des diverses zones de la ville à l'habitation, à l'industrie, à l'agriculture ou tout autre usage. Cette affectation pouvant impliquer des restrictions fermes à l'exercice des droits de propriété et l'interdiction de construire sur les zones interdites. Il nous reste de nous poser la question de savoir quel est l'organe habilité à financer les travaux des infrastructures d'intérêt public de la ville de Kinshasa. Le budget de la ville n'impacte pas sur les réalisations attendues par la population kinoise. Les projets Kin Bopeto et Kin Zéro Trou, ce sont des échecs. Les ouvrages peinent à se réaliser, le cas des voies secondaires, pour éviter tant soit peu les embouteillages. Nyuma yenu alonji sénateur Auguy Ilunga Tshivuilu muvumikala mwangata diyi mu expo Fatshi Béton, nufuilewisa mu expo Béton 6e édition. Nanku no alonji muvumikala mwakula henda mwangata diyi ha tshilumbu tshivu tshitangila Tshinsansa ni mushindu wa kutshikezula bwani Tshinsansa tshikala kutshimueneka bimpa ku mesu nashadi bantu batuluka bafuma mu matunga makuabu bikala bamona ni ditunga dia Kongo ditunga dia kuendela bwenyi. Sénateur Auguy Ilunga Tshivuilu uvuka bimwikala mu intervenir mu question orale uvua adressé kudi vice premier ministre et ministre wa environnement. Ha tshilumbu tshitangila pollution wa Mbujimayi, rivière Mbujimayi ne Kanshi hadi batata diamant, hadi batata diamant, manyanu onso abuela mu Mbujimayi, abuela ne mu Kanshi, bionso abi binyanga mayi, mayi anudi nunua, atudi tunua, atutusukula nawo bilamba ne tuenza nawo malu mashilashilangane, mayi akunza kunzu kayi kumona to. Umuikala mwangata diyi kuela ilukonku kudi ministre, vice premier ministre, ministre wa environnement Mamu Eve Bazaiba, uvumulwa kuandamuna ku Sénat, yeye kumwandamuna ikulukonku lwenda. Tuteleja nkonko ivu miela kudi sénateur Auguy Ilunga Tshivuila ne diandamuna dia vice premier ministre ne ministre wa environnement Mamu Eve Bazaiba. Madame le vice-premier ministre, nous constatons un silence assourdissant du gouvernement sur la pollution des rivières Loubilangi et Kanshi par l'exploitation du diamant au Kasaï oriental. Les entreprises minières au Kasaï oriental polluent les rivières Loubilangi et Kanshi, rendant ainsi leurs eaux impropres à la consommation. Madame le vice-premier ministre, l'entreprise minière de Bakwanga, la MIBA en sigle, n'a encore rien fait dans le sens de protéger l'environnement. Ces sites d'exploitation est essentiellement au polygone. Ces sites sont un théâtre d'une exploitation clandestine intense dont on fait semblant de remblayer les puits. Ces terrains sont fortement accidentés et entraînent souvent des accidents mortels suite aux éboulements. Madame le Premier ministre, les rejets solides, stériles et stériles sont entassés dans des lieux non indiqués et inappropriés et autres conservés pour être retraités plus tard. Aucune analyse environnementale a été faite à ce jour pour détecter le degré de cette pollution des rivières Loubilangi et Kanchi suite au déversement des rejets. Raison pour laquelle nous avons quelques préoccupations à savoir: que prévoit le gouvernement pour faire l'analyse environnementale de la population des eaux de la rivière Loubilangi et Kanchi au Kasaï oriental, que la population qui consomme cette eau impropre source des maladies? Honorable président du Sénat, honorable membre du bureau, honorable sénateur et chers collègues, Excellence Madame le vice-premier ministre, telles sont mes préoccupations. Par rapport à la question de l'honorable Ilunga, qui a fustigé le fait qu'il y a un constat de silence abasourdissant de la part du gouvernement sur la pollution des rivières Loubilangi et Loubila et Tangi dans l'exploitation de diamants du Kasaï oriental et tant d'autres. Je voudrais ici répondre globalement que c'est vrai, il y a un problème sérieux de respect des normes environnementales dans les chefs des exploitants miniers. Ils ont certainement pris une certaine habitude des allégeances dans le passé, mais pour le moment, nous sommes entre guillemets en train de les traquer et de les inciter à respecter les normes environnementales en amont par des études d'impact environnemental et social avant de s'installer et aussi dans la continuité même de leurs actions. Voilà pourquoi je passe 70% de mon travail à être sur terrain dans des zones minières, notamment dans les Katanga, dans le Kasaï, dans d'autres provinces minières. J'y vais personnellement ou tout simplement je me fais déployer là-bas sur place par aussi d'autres membres du cabinet et d'administration. Et le rapport sur les pollutions des rivières nous viennent de coordination environnementale qui travaille en étroite collaboration avec les gouvernements provinciaux, notamment les ministres qui ont l'environnement, les mines. et même l'agriculture dans leurs attributions. Ce qui est vrai, conformément à la loi sur la décentralisation et l'autonomie de gestion des provinces, les provinces aussi ont leur part de responsabilité dans la gestion, mais nous travaillons avec eux en étroite collaboration, suivant la même politique gouvernementale. Nanku tukatuya batangila ku ndekelu kushadila malu abidi. Bua kumpala mbua ne uvu kabidi muela nkonku ha tshilumbu tshidi tshitangila insecurite grandissante au Kasaï Oriental, appel à prevenir l'embrasement generalise aux consequences incalculables. Bualu hadiku ndululu eku ndululu kuaka bidi mua kulua, mudilu udi mua kulua kutema, tuetu kuhanga mua kuushima. Malu a ku katanda, malu a eku eku, bia bungi umvua mbua ne affaires coutumières. Affaires coutumières mudi gerer kudi vice-premier ministre, ministre wa interieur, securite et affaires coutumières, ki yeye kuela nkonku bua bamone mua kutangila ku bilumbu bia makalenga a ka bukulu bidi bifikisha anu ku mfu ya bungi, lufu mu mu ma territoires, mu ma groupements, mu ma villages mashilashilangana a mu Congo ne nangananga a mu Kasaï Oriental. Uvua muikale kabidi muele lukonko elu ne vice-premier ministre kuandamunaye ku nkonko mimuela kudi senateur Auguy Ilunga Tshivuila. Je salue les initiatives des questions orales avec débat des collègues Denis et Isabelle Kabamba sur la situation sécuritaire de l'espace Grand Kasaï et la politique du gouvernement de la République sur la gestion des territoires. Monsieur le vice-premier ministre, le cas du territoire de Katanda où les conflits intercommunautaires dans le secteur de Bakwa Lubilanji entre les trois groupements, les Bena Kapuya, les Bena Mwembia et les Bena Chima. Un vieux conflit foncier qui remonte de 1892, qui fait plusieurs victimes chaque année. Des maisons incendiées et la population se déplace à tout moment et laisse leur village. Face à cette situation sécuritaire, un protocole d'entente était signé par les trois groupements du territoire de Katanda qui étaient en conflit le 11 septembre 2020 en présence du gouverneur des provinces du Kasaï oriental, les députés nationaux et provinciaux élus du territoire de Katanda. Au regard de cette situation, j'ai quelques préoccupations à soulever sur cette situation qui a trop duré sans une solution durable. Que le vice-premier ministre répond aux questions suivantes. Quelles sont les causes de la recrudescence répétée des conflits intercommunautaires dans les territoires de Katanga? 2. Quelles sont les mesures prises par le gouvernement pour la restauration de la paix durable dans les territoires de Katanga pour éviter la recrudescence répétée des conflits intercommunautaires et assurer la sécurité de la population, la garantie du bon fonctionnement de l'administration et la promotion des droits de tous les citoyens de ces territoires? 3. Que prévoit le gouvernement pour matérialiser la paix entre les communautés de ces trois groupements du territoire de Katanga et la réconciliation escomptée? 4. Quelle est la politique du gouvernement pour résoudre les problèmes des déplacés internes du conflit de Katanga dont les maisons incendiées, villages détruits pour leur retour dans leur village d'origine? 5. Quelle est la politique du gouvernement sur la gestion des conflits coutumiers? Car dans presque les 5 territoires composant la province du Kasaï oriental réside généralement un problème sérieux des conflits coutumiers, source de guerre ethnique. En ce qui concerne la situation dans les différents territoires du Kasaï oriental est déplorable. Lors de mes vacances parlementaires, j'ai fait le tour des différents territoires. Dans la province du Kasaï oriental, l'organisation et le fonctionnement de l'administration publique posent un sérieux problème par manque de moyens pour mieux assurer leur mission. C'est pourquoi je présente quelques préoccupations, à savoir: quelle est la politique du gouvernement sur le fonctionnement administratif dans les territoires en ce qui relève de l'organisation et le fonctionnement des agents de l'État? 2. Quelle est la politique du gouvernement en ce qui concerne la réhabilitation et la construction des bâtiments abritant les services de l'administration publique dans les territoires? 3. Que prévoit le gouvernement pour la mécanisation des chefs de groupement, les chefs coutumiers, les chefs de quartier dans les provinces du Kasaï oriental? 4. Et fin, quelle est la politique du gouvernement pour mettre fin aux tracasseries des agents de l'Agence nationale des renseignements, ANR, contre la population dans les territoires ainsi que la suppression des barrières? Nanku bua ndekelu mbuani batu kabayi bamona buani mu vacances parlementaires yonso, sénateur Auguy Ilunga Tshivuila utu utuluka mu Kasaï oriental mu ville wa Mbujimayi wenda ubanjila bualu bantu badianu ne bumvua ne badétourné 42 millions ya construction wa IOM kwela bumbila bafunje kufunda kuleja mudi bafunda bakwa bafunda ni bilema bihita buni kadi yeni nganshi nkatshi muena bikadi bienza ngumvua ni nchabushuwa 42 millions bidi ministre Muhindo Nzangi kwanji kwamba ye nkayenda ni 17 millions yeni bikenda nkatshi muena hani nchabushuwa projet wa construction wa IOM kin 42 millions to 17 millions mwa confirmé bu ni kudi badi baexécuter mudimu anu mushindu vu mena mwikala mwamba. Auguy Ilunga Tshivuila sénateur wenu uvumuheka mu IOM chilumbu cha chilejelo utwanu walo uyoka vérifier mushindu jibienda bienda chilumbu cha projet wa 35 km tuvu mutatu kanyenda tuvu mukasavubu tuvu mukatombo tuvu mu boucle chipii bionso abivu mukamona boucle gemi uvu muyeka bichi bwa kuyikamona bwalu mikiji iji imenase miaba mishilangana kaji bwa kwenza midimu yonso eyi babanji benza tulande bwani mayi kala ahuikela mu tulande tulande atu kuji twatukesa ni kuji chitu tubikila ni collecteur wa tulande atu angata mayi tubwesha mu collecteur kiyaminena bwani eyi kafikisha kukanshi eyi kafikishe kweku bwa kuéviter ma mikiji ya bunyi iji tudéranger hatujika tuitumona mwa canaliser mayi mujibikenga njivoto. Sénateur Auguy Ilunga Tshivuila kena ufika usomba chanana to ujue nduya wendu mwana bionso abi ni waitini ku chihalu chandeka bwakumona chabushuwa babenza chihalu nchimba benza chihalu mbimba bavamba ni benza canal kaji canal na shimema hanga kamono ngamono amuni nkakesa kakena mwa kukuonga mayi wonso aji kumpenga kwa chihalu bwakumona mwa kwa canaliser kuhweka utu kumpenga kwa chipalu mijimu ijiyenzeka iji munkachi mwa menace manene bwalu kimba sécuriser hambe lwahuto mbuwa iji munkachi mwa jibanda mayi wonso avu abwela mu chihalu bumuji babanjisha niveau wa chihalu mayi wonso akaja chilano kumpenga kwa mijimu iji benza enda menace ni mijimu enda créer mbuwa mikwabu mitangila kumukiji wetu wa ha police wa proximité nzubu ya bunyi ya bantu miuhuka ni bobu kaba ibenza mijimu ebimpa ni muji mvula ya bunyi miloka matuku mashala bifwana kabiji kulo ku créer dérangement ya bunyi. Sénateur Auguy Ilunga Tshivuila udi muji huekela nkayenda mu terrain mumona bintu bionso ebi nansha muji chikondo chenda mwamba ni vacances parlementaires nalo kuyenza mu février kadi bibikene ni muvu bantu bamubikile aba mwambile watangila kumwaba kampanda watangila baba kansanga anja hweka nienda mesu katumuswa ukangata ji anyufunda bintu bijika yimumona to mano mitoyi bwani bamona bangamba bangumvu to yeye bikene ni umona ushisha uchamba kibwa ye kwikala mutuishibu baye badétourner ebi mbenzoni kubenzoni udi umanya mécanisme ya projet chilejelu bwa bobu kudekesema kuti udi umanya bwa projet mishilangana bejano préfinancement wa entreprise udi exécuté. Mbulamatadi ushusha ulufuta selon mudimu udi muenzeka, selon facture idi babueja. Bantu biakulakula, yeye udi wanji umona bua yeye kushishaye kuakula. Ke mushindu udi mutumibue wenu ukuata mudimu, mudi utumika, mudi unuenzela mudimu. Nanku ndi mumanye ne toyi bua 2022 bua evaluation wa mudimu mukuata kudi senateur, nuenu nkayenu numvu, nuenu nkayenu ke badi bamanye kua kuela dikala ne kua kuela dinu. Tuasakidila tuela kudi Mais Tshunza uvua muikala ku biamua bia Dimpongo. Tunuela nunku tuasakidila bua ntema yenu, nuenu bonso bavua bikala batulonda ne tuhetangana nenu numvu malu onso a mudimu mukuata kudi senateur Auguy Ilunga Tshivuile, ne tuhetangana nenu bikondo kumpala. Nushala bilenga.